Fir eis Clienten als éischt ass elo mol, mir änneren den Numm. Dat heescht awer net, datt sech alles ännert. Eis Ekippen, d'kommerziell Ekippen, meng Ekippen, bleiwen déi selwecht. Mee natierlech hu mer och Virdeeler fir eis Clienten. Mir profitéiere elo vun den Innovatiounen vun der SIX a vu Produiten, déi si schonn an anere Länner exploitéieren. Natierlech kann de Lëtzebuerger Client dovunner profitéieren an dat ass fir ons e ganz wichtegen Deel elo vun deem Changement. De Lëtzebuerger Client ass elo schonn amgaangen ze profitéieren. Mir si elo schonn dobäi, Terminalen auszewiesselen. Dat heescht, wat de Client kann nei elo domat maachen, ass, e kann elo d'kontaktlos Bezuelen akzeptéieren. Dat geet an anere Länner schonn. Dat heescht, e kann nach méi séier den Checkout-Prozess maachen. Dat ass fir eis Clienten ganz wichtig. En anere Beispill ass, mir hunn en neien Service agefouert, wou eise Client kann sengem Client ubidden, an einer anerer Währung ze bezuelen. An dat, wat och ganz wichtig ass fir eis an wat sécher eis Clienten wäerten appréciéieren, ass, mir kënnen elo au-delà vu Lëtzebuerg schaffen. Dat heescht, eis Clienten, déi international aktiv sinn, déi kënnen elo vun eise Produiten an Servicer och am Ausland profitéieren. Dat heescht, si kënnen hir Infrastruktur harmoniséieren, si kënnen eis Solutiounen a gewinnt Servicer benotzen. An dat ass natierlech eng Harmonisatioun vun der Infrastruktur an dat mécht fir si den Traitement natierlech vill méi effizient. Also mir op alle Fall, mir freeën eis drop, datt mir déi nei Opportunitéite kënne mat eise Clienten exploitéieren.